Eestit, Lätit, Leedut ja Poolat läbiv raudteetress Rail Baltic on tekitanud diskussioone läbi aastate. Kõige enam on Eesti inimesi häirinud ehituse mõju loodusele ning samuti on peetud raudteed ebavajalikuks. Kas eestlaste meelestatus on paranenud? Jaa, on. See näitab meie siis arvamusküsitlus, mis on tegelikult nagu konstantselt paranenud ja teadlikkus on tõusnud ja tugi selle projektile on tegelikult ju väga suur. Et see on üle 60% toetab täielikult ja üle 70% ütleb, et see on Eestile kasulik. Et noh, enam rohkem on väga raske nõuda. Noh, selles mõttes, eks kõigil on õigus oma arvamusele, et noh, 100% toetust ei ole ühelgi projektil. Täna sõlmiti lepingud kahe ehitajaga, kes hakkavad tegelema ristumistega Raplamaal Kohila vallas. Ehitushanke tagadi viaduktile Kohila lähedal võitis ettevõtte Rev 2 ning seal tahetakse kopp maasse lüüa juba augustikuu jooksul. Meie jaoks on tegemist ikkagi olulise sündmusega, et esimene Rail Baltic Estonia tellimusel käikuminev ehitusleping. Rail Baltic Estonia on oma tellimustega peale hakanud ja loodame, et neid siis jätkub ka järgnevateks aastateks. Et kuna neid sarnaseid objekte tuleb siin peaaegu et 100, siis saab päris usinasti nende viaduktide ja ökoduktidega toimetada. Künka tee viadukti ning Loone ökodukti ehitusega hakkavad tegelema ÜIT Eesti ehitajad. Ökodukt on sild või tunnel, mis võimaldab metsloomadel ületada teid. Loone ökodukti kogupikkus on 80 meetrit. Kogu see ökodukt on meie poolt rajatav ja nullist alates kuni täieliku lõpliku valmimiseni. See projekt on kestab cirka aasta ja me loodame, et järgmise aasta oktoobris on ta valmis ja me saame ta tellijale üle anda. Samal ajal on töös ka Ülemiste ja Pärnu reisiterminalide projektid ning Muuga reisisadama eelprojektid. Käesoleva aasta lõpuks soovitakse ka kohalike peatuste jaamade planeeringu ja projekteerimishangetega välja tulla.